Guys, welcome to my channel. Tini ang para kisa berai nainai tongo. Tabuk ang saboni nogo thangjakno biyang biyang berai jakno saimaya ko. Iko ang tabuk beraina ongkhorkha. Tabuk khe ang nana songni khakulo bwswk thaikha nai naigrana. Ek, dui, tin, char. Char tangrakha. Pas, soi. Iko yango hinkhe koi phal kwbangma khe thaijak. Ang aswk le khaliya. Koita tong. Obo hinkhe borok swkang bai no khakjak, oro se kwbangma tongo, thaijak bo kwbangma tong kho bongni, taklai khakulo bongni kwbangma thaikha. Nana songni oro habwi ang phaikha, tei borokni khakulo bwswk thaikha, nukkhna norok, tabuk hinkhe yango bachwi songni yango thang tongo ang, bachwi song tamo khai tong naigrana. Bachwi khe ri tak tongo. Iko bo rignai orange colour ni omo bwthai riwi tagwi tongo. Iko omo hinkhe bachwi songni jinga buphang. Obo jinga bwthai thaijakno, thaipung saka o se bo jinga buduk kwchwngwi thang tongo. Aro ono bubar bo mar khe barwi bwthai bo thai tongkha. Obo hinkhe bongni no siping, siping oro je hugo siping. Huk phano chikonsa huk haino huk kisa de khaimani ta o jaga hwnkha. Mairok haino kisa kairimani hinkhe oro siping buar bar tongkha ta. Siping buar barwi naithok naithok wng tongkha teisa hinkhe bwthai thaiyano. Obo hinkhe bachwi songni tok, bongni tok iko tukiri bisingo se. Yang hinkhe takhum maknwi, makbrwi tongo, yang tei maknwi tongo. Iko. Mo hinkhe yongbrwi songni siping bagan, bongni siping bagan belai khe naithok wng tongkha.